ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯑꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯆꯦꯕꯥꯡꯗ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯇꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯂꯥꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯟꯅꯖꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯡꯕꯜꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯕꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯆꯨ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯊꯟ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯇꯅ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯅ ꯃꯊꯣꯟ 8 ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯠꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯎꯇꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯆꯦꯡꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯠꯊ ꯀꯤꯟꯊꯒꯗꯧꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯐꯤꯒꯦ, ꯈꯨꯖꯤ, ꯇꯥꯟ, ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡꯁꯨ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯌꯦꯠ, ꯈꯨꯖꯤ ꯇꯥꯟ, ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯥꯏꯖꯣꯟꯕ, ꯅꯤꯡꯈꯝ ꯁꯝꯖꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯄꯔꯣꯝꯗ ꯀꯤꯟꯊꯒꯗꯧꯔꯕ ꯂꯩꯈꯜ 8ꯀꯤ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯝꯊꯅ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯔꯕ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯗꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯀꯨꯝꯖꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯥꯕ ꯃꯄꯥꯜꯗꯥꯔꯤ ꯆꯠꯄꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯇꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯒꯦ? ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ, ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯍꯦꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯃꯥꯡꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯔꯕ ꯁꯤꯊꯔꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ, ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯜꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯇꯊꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ, ꯏꯄꯨ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ, ꯏꯄꯨ, ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯉꯝ ꯏꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯗꯅ ꯎꯖꯩ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯃꯥꯡ ꯐꯤꯃꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯖꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯇꯣꯡꯗꯕꯅꯣ? ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯁꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯅꯁꯨꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯦ
ipuna amuktadi kokhanbiyu. Tolen tapna khobam semduna leiriba manak aduda changsinki aduga tapna hairei. Yengu. Upu asigi manungda mantharaba machu thoktraba gulab ama yauribase. Tampha gulab adu khangningne yengi. Ipo masina kanagi gulab no. Asuk patha khuitharaba gulab ase asuk yamna jeksena thamliba karigino. Chumi. Gulab asina sana konung asigi khwaidagi mamal yamba posak. Sana mani mukta karimata konung asida thoidoknade. Adubu ipo wari ado nasuda mukta libiyo. Nasugi thamoy ase khangningbana langtaknari. Yamna sangkraba wari ibugi tampha tau ipuna wari bumbaliragi. Mapal kangjay bongni pakasana amadi loyumba pana khaiduna sagol kangjay sanari. Mayambong puremba ani aduna sanari badu mityeng sankhairi. Laipak adugi angam athau suna tilli. Mayam adugi marakta wangol sana amadi senu su yauri. Loyumba ahalup panagi mahut sillaba angawa machugi koyet amadi angawa phaizom ningthina setuna chung firal charaba sabana duna khud oina sagol khuzi paiduna khud yetna kangjay paiduna lampak aduda wangol sanagi mitmangda sagol adu thauduna nupa pangal phudokduna kangdrum adu cheli. Madu ubada wangol harauna. Hai, senu nangbu yenguni mazai bungona kangdrum ase cheli buse. Senu so harauna. Hoini hebe ma as otokna phazakreda mitse hek thopida nupa kayada malibanu yenguni. Anidu thawai tana yengi. Loyumba magi maningdagi naharu panagi luching oiriba manawi bungo pakasana so thongna pomba phuthokduna kangdrum adu tanarei. Senuna thawai wana. Wangol yenguni he manawi bungona munkigadawre. Soire chelo manawi bungo munkigadawre. Anido thawai yauna yengli. Loyumba panjal lai so naksilai. Haina loyumba kangdrum adu thongduna panjil lai adu hentokre. Wangol famnambadagi fuk hagatuna kubak prok khurai aduga. Adunidana chankre. Panjal lai aduga wangol khoina famliba aduga yamna lapnaruba natte. Loyumba sagol mathak adudagi wangol sanada yengduna thamoy fawba mityeng ama yadi uhandana khoirum momon noklei. Senu wangol bu chingthai aduga. Hai angaubi nangbu mi ukhiba tari ni nangbo atuk yamna mapal thoklibadubu karigino. Wangol wadi ngangde mamit aduna loyumbada haujiksu thamdi. Pakasana sagol mathakdagi laurei. Yambong ibungo amukdaga sanagise. Mayambong porembana. Inaw ibungo haikiba wa thaidanade lao manabiragi. Loyumba nokfet tauna sagol adu thauduna mayambongi leifam adu tamna thaujinkre. Pakasana ngasai makai ani aduna tauribadu uribani. Pakasana sauna wangol sanagi nakta sagol adu thaujilai aduga. Wangol nangna karigino adu michang mikhai naibadi. Wangol sana thawa isa sadana. Karibuno manawi bungo. Nangna tauribadu aina uramloi haina khanbra. Nanai aidi thoina akaiba tawkhidabra haina khanjai. Karigi kaidani. Ayag ase Ningthou muchani khangdabra. Aina ngamdaba kari lei. Babok oifam thokpa tumina adu maraiba kaidauke. Nangna karigi yambungbuna hena thaugali. Wangol machiladu khumduna noe aduga. Haima adugi oire. Senu mana oina khumlai. Manawi bungo karinoda haujuk phauba khangbidribaro. Laibak pungjau thillaba kana sida aduk hakna khangmandaba adudi tawhaidedana. Pakasana hena saugalai aduga. Haisenu nangsu michang changliba haibadura. Nachade manawi bungo sum adum khangda udabaduda haizabani. Iya matoinare. Tanja aduda loyumba
sagol adu amuk thauchilai. Wangol magi mamangda khamduna sagoldagi kumthaduna wangol sanatamna changdai. Loyumba tauge yauna taurei. Mazai bema. Nanayagi yambungna kangjay mana piragledo. Manase ibema amukta khudol jagi. Latnadana loshin biyune. Loyumba makhongna makuru khudak kunduna maithong lukthana. Mana fidu makhud anina pirei. Wangol ikaina. Haima. Senu. Aibu laubadari bro. Senu nokfet tauna. Karigi laudani. Laima bana tamba khudol di latnaba tawhai di angaubi. Phare. Adudi manawi bungo. Nanaygi namda sanakhud aduna thonbiyune. Asi hairaga wangol adu paktharei. Loyumba harauna manafido wangol magi ngaksamda yansinbi. Pakasana madi saubana mai haure tauribadu ubada pakasana sauna. Yambong, kaino tawbiribadu bo? Laibak miyam tilli angam athong mayam ama leiri haibasi karimata ubidrabara. Aduk machok mapak naidaba. Sana kunung ase mimangda yonbadi. Loyumba thawa isa sadana tapna. Karigino pakasana. Nang nanganglibadubu miyam tinba mafamda adukana ngangbadi Ningthou Kongi Machala. Yambong, aingonda takpagi mathau nate. Yambonggi lichat aduna aina tawbani. Inauna aingonda takliba. Aigi kari lichatna inauna aduk sauriba. Yengo paka. Mapu palabi leirangi leikhong somgi khangana. Leikhongi makhongda chicken bahui ama soidana leiramgani. Aduna chiktuna nathwai do mangani ko. Paka hena saugalai. Yambonggi wasidi kaishulai taba nubi macha asigi damakta aigi thawai mangjani sira. Taunu yambong. Ningthou golda Ningthougi I nattabi kana amata chingsinbirakanu. Mado aikhoigi chatnabi nate. Hai, paka chalo. Nathau tawrujo. Nangna aingonda takadaba nate. Chalo. Mase aigi wani. Paka sauna mamit adu wangolda khana yenglamlaga. Pai. Adubu yengba taredana. Mi usittabala. Asi hairaga sagol adu kanna thauki. Ahum adu yengnaduna leihawi. Paka manasu wangol sanabu thamoi khaina pamjaribani. Madu khangnaduna wangol amadi loyumbanasu tawgi yauna tawribani. Paka sana masu mayambunga mari leine haina khangna yetlibani. Pakasana amadi loyumba mamatina daba machani. Puremba amadi pakasana machul manauni. Loyumba atombiki machani. Atombiki macha oirabasu puremba poklaba matungda loyumba poklaga. Makhada pakasana pokpani. Puremba na leipak ningthou oiraga loyumba na senapati oibani. Pakasana na dolairin hanjaba pham paiduna machul manaugi matik mathau natana leibak ngaklibani. Loyumba wangol sanada tapna hairai. Sana, numitaga dabasu wali. Achikpa amada ngahakta koithoklusi. Manawi bungo, ngasigidi chatlagumsi, hayengana chatlasi. Phare, nangnabo hairabadi yabatabani. Adubu hayo, kadaida chase haiba. Manawi bungo, aidi loktak patyaida. Nganu thangongna chen chongduna sanaba. Thamna khenjong makhongda lemlei ngana chongduna sanabado yengjaning. Kuire chatkidabasu. Ibemana aduk chatningnadabu karigi chatani. Hayeng sanjen thongda ngaibiramu. Nanai ai lawba lakjagi. Senu anidugi marakta phaijilai. Nungaijarinida. Asigumba laibak asidine senu aigi laibaktadi handak mapok asidadi lairadana mathang mapok phawbada phangadaba mandi. Setningbata se chaningbata cha. Karigumba chatningba mafam ama lairabasu haunaruba naidana. Pubinaba thoina wade. Haikibaga tawbana hekta hali. Loyumba nogdai. Senu, nangisu aina silungbabu haina halagi haibadi nangna yade tawriba. Kadaidagi Manadon sumangi koi phawba kakani khangdaba nupa aduda yum panbaga ngamjararoi. Aikhoi mai
ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗꯅ ꯁꯦꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯏꯅꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯗꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯐꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯄꯪꯅꯣꯞ ꯅꯣꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯞꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯈꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯈꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯝ ꯁꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤ ꯏꯀꯨꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯈꯪꯗꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯋꯥꯔꯨꯅꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯁꯦꯅꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯣꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗꯦ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯄꯦꯄꯥ ꯄꯦꯄꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯦꯊꯁꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯄꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯍꯦ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯁꯦꯅꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯖꯁꯅꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯉꯝꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯃꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯀ ꯑꯣꯏꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯅ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯖ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯉꯥꯎꯅꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯂꯝ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯔꯔꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯏꯁ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯠꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯏꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯣꯛ ꯃꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯐꯕꯗ ꯈꯟꯕ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯀꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯞꯊꯈꯣ
Angom Ningthou madi pakagi machet khangi wa makha samtharakpa tare khaladuna leimabada amuk onsinduna hairei. Iningthou ibungo nanai ekhoi amuk chacharukhigi hayeng ngana konung kazaraklagi. Phagani ipu lengbiro. Wangol masu loyumbada marau leina chatlamdagi yathang laurei. Wadi ingang ngangdana khangnaba loyumbagi mityeng chatnanaba yathang tawduna chatki. Angom Ningthou manai maselna thawgal tawduna chatki. Pakasana sauna chatkhribasing adu yengduna ngangduna leihawi. Phamba chalaga hippa chananaba honaba mi masak khangdaba. Loyumba pakana saubagi maram khangi mayambungi mamangda onsinduna wa ngangningde. Loyumba masu mayambungda hairei. Yambong, nanaisu hanjakhragi. Inaubu konungda janglaroi hairibrane. Hoi yambong, hakjangsu khara khajik sukthari. Phare phare, chalo chalo. Phagani yambong. Asi hairaga mayambungda khurumlai. Loyumba tolenda mu onsinduna. Ipu, nasu hanjaramagi. Chaluro chaluro. Loyumba sagol tongduna tampak yumtamna thauthaki. Loyumba madi sana konungda leite tampak yumda leibani. Nungtigi sana konungduna magi oiba nungaiba sangsar amada ingna leizabani. Pakasana sauna. Yambong, wa yamna kainarakadorida. Wa kairabadi ising changba haibase masana taban. Ngalikansida Yambungna phananaba sinbihau. Tolen Pakasanagi waduda yaningdraduna Paka phana adum makhantho afaba ngakta lakpan aduk hakna khanjilugan wakhal mana phatrabadi karisu nataba kakcheng ama phawba aingonda yeknaba oirabai maningbani. Ipusu wafamsida saugatpiriba oire. Tawbino ipu ahal ama oina niyom chumna wayenba yawbiyu. Ahal thangda achop aringi thabak tawbiganu. Hayeng siraga baitarini torban lanba ngamdana khap khap chingduna legani. Puremba ngangnariba adu laushinba ngamde purembana tapna. Karino ne Paka adumna haiba haunadene matungda adumna haiganu ko. Paka sauna. Yambung tona sanariba lila asidi karimata khangdre. Yambung su phadok mankre. Asumna sumdawduna leirabadi soidrabani nongmadi. Asi hairaga Paka sauna chatki purembana. Tawrisi yengune mase. Masimana karamna ngangnagadabano khangde. Ipo matamase thengsu thengjilagre. Aikhoisu hannanaba tawrasi. Phagani Ningthou. Ningthou masu manai masel kayaga sana khonglenglagle sana konung tamni. Paka masa adu khoirang khoi saunaduna tawfam khangdana lei. Khongthang makhol thokna sahum naina chati. Mama siza harimati na hairei. Imagi Paka sana Kaidoragini ichabo. Pakasana sauningna makola dukanna. Ima, nachagi thamoyese mikup ama phawba pothaba yade. Adubu karigino ima leirisidi imada hai. Natragana nang yambungna kangjai thoikibagi ichabu sauribro. Adugi nate ima, madudi thoidongna aruba nate. Nachana sauningdibadi yambung sane khyana tawriba asini. Harimati Machagi nakta khara changsinduna tapna. Hai, nangbu tapna nganguni he nang yambung takiba tare. Taba nate ima, chatuna hairugadoribani. Hoini, adubu karino imada hayu. Imada hayo, ichana aduk nungaitabadudi. Yengo ima, yambung to na konung asida michang khomlibase. Angom Ningthou kanagi ipu tole yambung gimin. Makhoi masel manaduna yambungbu Phambal tananaba silibase yambung amadi ima khoina karimata ubidribasibu karigino. Harimati pakhatna mathabak yaiduna. Hare imagi Paka nang wahaido amuk hana haigan. Nang yambung hana takrabadine soidana wa thoknaba tare. Yengbiyu ima phawa yambung bu kiduna leiribase. Ima yambung tonse aikhoiga pokminaba makti nati. Haidasu haisung nai leidasu leika nai haibase ima khoi he kaukthopagum taw. Yengo, aina hairibase nongmadi soidana sana tangbolase yambung tona munkiba soiroi. Matam aduda ima amadi yambung hana konung asigi minai oiduna leiraba matam adu khaktada nacha aina haiba pumnamak thajarakani. Hai, adugi wado tumina leyo. Angangna nachinaya yamna chombuko. Chalo nangi kada. Pakasana sauna makhong adu thinduna. Yengo
Matam aduda imasuni. Pakasana sauna changki. Harimati asangba sor ama hontoktuna. Is haiso haibani. Aikhoi luyumbase karino amadi itau tawi. Asigumba thawdok ase alai haktaktaki thoktuna da lagli. Angang mawani haina aibu lawdaba ngamgadawribra. Karigumba hairiba asina achumba oiragana kari thoklagadaba. Aidi wadawrida karam tawni sidi. Harimati masu machabu Ningthou famdagi takini haina numit asidagi ningdol chongba haurakli. Loyumba magi khongthang yingsinba haukre. Haina kiba matung ina wangol sana amadi senu ayuktagi nganna loktak chatkani haina irang langi. Wangol sana senu da hairai. Senu ngalingai sida jenghi machan thiru sido. Haima araiba sina pelaktraduna thongalan batarabrane. Wangol sana no fet tawna. Lairiba sidi machal sudi angaubi kharadum thiru sido. Adubu kaidawi haige. Hoi hoi thiba haibaduni nanai aidine naya thangai duna leizarabani. Pata chatlu hairabasu machatke awang singda kaw hairabasu kazage ibema haining bata haibiyu nanai senu aina yadaba itiklo. Wangol machil khomduna noe aduga thida angaubi sidi lao chalese samkang hodaba tari aigi samse nangna su hena khangiduni yamlingai mathaksida amukasu kango haiba pak yaba nate. Adubuni ibema ningolna ne sampakna kango haiba yadabase hayeng mayum palaga manemna ne yamna thina otli hainaido. Hai angaubi nangbu adumnaga hailakanuko aise sorse chaning chamang tawri ewani. Nati ibema sum aisu mayamna hainabado aduda haibagi wani. As senua karigumba nangna hairiba wa adunaga achumba oirabadi aidi kamdawni Ningthou koldaga laigadawri. As makhoigi nungi sarai adubu aibu khangba tarabro. Senu noktuna haima asing boloina haidore ini tawri sidia. Aikhoi bemase laina yamne henjelamena. Wangol sana nungaitana asing bani senu aidine loyumba yaudana hingba ngamgadaba mansilaktre. Karigumba mana aibu thadoktuna chatkiba thoklabadi aidi idom thawai ase thajaduna sijakini. Ma laitaba mafamda ai hingduna leiba ngamloi. Senu wangolgi mataw aduda pakhatpa ama phaurakli. Sana adumna haiba hongnade karigi loyumbana nangbu thadoktuna chatkadawribanu. Lao adugi sarukpudine hore nangi chinghi manam aduna mabu ngauhannaba araiba angamba makai chinghi machal thirurase. Anido wari sa-saduna chatki wangol magi pukningdadi senugi wahai aduna khara khazik nungai khitrabani. Anido kanagi sangbre tandan mana nasik mana hanurei hauna juba kusum laluko tera paibina chingba makhal suna chinghi haiba asida hapa yaba makai thire. Anido monda nungaina halaki. Wangol thongal yauramdaida khongthang adu chap lepi aduga senu aidi akhawa ma leiridana kari kaurabagi bema pungdon mana ama phawa heglakjedo. Is adugi oire aidi yam lubaga maluri adubu kaidoge haptrasu yarabadubu asuk yamna mi ani ahumgi sam hauriba adu maktada ken kini haina amuk supa khalibro. Tasengna wangol magi masakti masamna ayambasu chingkhatpani kari amuk hairuni. Wangol sanagi masam muna jum launa ningongda yairiba samna amata amaga yenadana wai lauduna leihau leiren gumlaba kuchu adubu tangsaribi. Karigumba kanda masam aduna makok phawga chikpa phawribani puba ngamdraduna. Anido chingi sambal langduna iru maithazaraga haujiktagi hauna sem sari. Anidugi irangdu angom ningthowna irai laina khangkhre. Wangol lubaktagi araiba phi makai chingthoklaga senu nangbo amta yengu law kaidawrage aibu horen kari setkadabanu khangdre. Wangol sana phanek inafi adu chingthoktuna
Masada nap lauduna oli. Senu magi mathau tawduna lei. Wangol sanana hairibadu thoina tade. Wangol sana amukasu. Senu, nangbo amtadi lao haiwane. Senu thawa isa sadana. Ho thamoina khoidajaba ama hekta adum masetlu kaidauge. Kainabu mayek mangi haibro. Aikhoi ibemadabu thon khrabadi sana hekta onbani. Nangsu khitawranu. Lao haiba muta. Senu upai leite changsilli aduga. Karamba set kya hairinu. Yengodu ahumsigi manungda karambana hena pakjagadage. Wangol sana urairom machu amaga, laphu layon machu amaga, ising machu amaga puthorai. Senu na urairom machu aduta paikhali aduga. Se, masi waina selu. Masi selabadi ne, loktak lairimbi phauba nangbu ubada ikai zarani. Wangol sana nokfe tawna fanek adu lawi aduga. Sibu, aingonda pakjagadrane. Pakjani, aina khanbadabu pakjadaba haiba ama muk leite ko. Se, chairiba mayam se sidum loisinsi. Pabung changa adine, soidana wa thokpa dari. Haina aniduna kanna langlingai talak aduda angom ningthau, ningol kada, makhut tungbunna duna changlak tuna hanglai. Ipagi wangol, kadai chatke hairibano. Wangol sana khara tapthaduna. Pabung, loktak patbu yengluge tawzabani. Phai, yengadabani. Adubu, kanaga machatke haiba. Pabung, selungba khoiga. Angom ningthau marau chawba mini kari sukhandaba saduna momon noktuna. Selungba khaktagarane. Wangol sana khumde senuna oina tap oktuna. Pabung, majai bungo su yauni do. Hai, senu ipawa haige munata. Nakoi hauja angang amata nate. Hana gumna haujik noina ningthau macha singa loina tinaba sanaba matam nate. Hana yarabasu haujikti adugi matam henkri. Laibak miyamna mit chawgani. Aikhoigidi nakhoi nupi ngaktani. Masi khangna chatpa phai. Sana konungi midi marau namthak chawgani. Ipadi kaya loina tina haningde. Pamde mak haibadi hairu. Adum oinamak haina singna chat amadi mathau tai. Sana konungi mini ngamdaba leite. Karigumba kanda makhoiga loinaba pakna sangakai. Karigumba kanda norok tai hainaribani ko. Ipagi bema, ipana hairibase nakhoi wakhal tau ko. Ipabu wayamna nganghanganu. Laibak asigi ningthau machani. Makhoina tawningbata tawgadawribani. Kana amatana. Makhoina tawba thabakta hairuba yaba nate. Icha apang taduna tokani ko. Anidu kari sukhomde adum tumilei. Angom ningthau haiba yaba hairamlaga thokre. Wangol nungaitana. Senu, pabungna hairamlibadubu karino. Haujik pabungna mabu pamde haina amuk tu'u hairibra. Nate sana. Supnagi pabungna haibadi. Haina singna chatlu haiba khangni. Loyumbabu kanana pamloi haibage. Magi kari wali. Senu, aidina khoina. Mayamna. Nongmugi asum haijilakpa asiga. Manao ibungo paka sananaga yesilakpa asida. Wakhalse. Wadaba sungam laktre. Apangbi adugibo se thenki batari chanaba tawrisi. Asi hairaga senu haugalakpada magi makok ngaubi adu haurage. Senu makok adu paisinduna wana. Sana, aibu kainoma tawri. Wangol sana pakhatna. Senu, kaidawrage se sordom ta sangna holoba se. Sana senubu phamung tamna pusilai aduga hifanduna. Senu, sidangak da pothause, ai ising lauruge. Sana, chenduna ising lauraga senuge kokta thabirai aduga. Senu, khare ingtharabra. Senu tapna. Khangde. Ngasidi pakna phattabagum tawi. Is, karam tawni sidia. Pabungda haiduna ipumaiba kawhalusira. Pharani. Tapna marai phajarakjani. Chalo. Nangi chakadabado chananaba loishiluro. Ai chalagumki. Nangna sumna naduna leiraga aina karamna chalugani. Yade. Chananaba tawu. Aigi toina khaluganu. Pabungsu imasu leiri.
Thoina ngamdabasu nate. Ngahak leiraga maraina fajarakani. Nate senu. Adumna haigano. Ai chalaroi. Kona chatlabasu mayabasibu. Nangi anabado aduna maruni. Senu khoirum momo noktuna. Yengoi. Kaisu khaluno. Nangna hena khanglibaduni. Kuina nagadaba nati. Ngai haktani. Aibu sum ngaiduna leirabadi. Matam thengkiba tabani. Anakpalamsu nate. Adunani. Chatlo loisinaba taururo. Ngaiduna leiramba tare. Senu wangol sanadagi khara khajik halli. Senu na matam pumbada wangol sanabu manaw amagumna. Karaida kari soikini haina. Khongthang khuding kupna sene. Wangol sana manaso achanba manaidagi hentoktuna. Maga hek pokminaba machegumna luna chana loinaze. Mikup ama phawba ani asi thadoknade. Wangol sana senu na takmanbadagi loisinaba tauri. Senu gi asigumba makok ngawba asi amuk tawi. Maduna kuina famsenaduna laibadi nate. Wangol senu na khankiba urairom machugi mapal pikna chatpa adu setuna thoglai aduga. Senu yarabra. Senu no fetawna phamungdagi tapna. Yari. Horen nganna hanjilao. Ado nangbu kari chaninge. Loktak chatlabanina haikak oina leirao. Leirake. Ningthina pothaduna leiramuko. Ngamda ngamaktrabadi imada hayu. Nangi hongnabi anam kanduna adum leisinbado tawgunu. Hoi, chaluro. Wangol sana thoglai. Sanjen thong adugi matai oirapna wangol sana loyumba mabu ngaiduna lei. Loyumba magi sagol angawbadu thawduna konunglomdagi kumtharai. Loyumbagi sagolgi makhol tabada wangol magi thamoigi mihul khongjel yankhalai. Sana leithokte mamai adu makha onduna adum lepi. Loyumba sagolgi makhol adu sum naksilai. Tungdagi haithaduna tariba samlang. Chengtak tawbi khwang adugi mathakta tariba phanek nupigi ningthiba sabal takliba. Thabak adugi mathakta apaba phi amana tangjaduna leplibadu. Loyumba magi wangol sanani haiba onthoraktraba maksu adumma khangi ikhang khangi. Loyumba sagol adudagi kumthaduna sagol adu machi amada punsilamlaga thong adu lanthoraktuna wangol sana tamna lai. Wangol sana. Wangol tapna leithoraktuna khangdaba saduna. Yobira edana. Konungda ngahak changuduna thengkri. Kayam kuirage ngaiba. Kuidri. Senudi ude kaidore yaraktraba. Hoi. Magi makok ngawbido hauduna leihori. Aisu ma yaudabasida thoina chaningba phawdri. Chalagumse. Loyumba nokfet tawna. Senu yaudrabasu ay yaurisidi. Konunggi thabak mayamdu huntoklamlaga nangna loktak yingningi haibaduda chelaklibani. Senu masangamdana leiraga adumna mumuk tawridudi kuina nagadabusu nate chanaba oina tawrasi. Loyumba wangolbu chatnanaba haina taksilai. Wangol upai leite. Madugi mathakta ngarangdagi ngasi chatkani haiduna langduna laklibani. Loyumba wangolgi makhut adu samduna wana saduna leiriba sanjin thong adu lanthorai. Ani aduna tawriba adu pakasanana labna uri. Nongdren na hairai. Yengbiyuni manawi bungo. Ada uriba sibu yambung donga wangol sanaga natrane. Pakasana thoramba sagol adu chap leptuna yengi aduga. Mani yambung doni. Nongdren mibu saunanaba khonphamda. Manawi bungo. Asidi yamna henjenarena. Makut kasi samduna thong kasi lanminaradana. Nongdren hauna noglai pakasana saurapna makut adu thangkatuna. Ngaiko langadu tumilay. Kari tawba haibado yengkisi. Asi hairaga mayamdu machi amada laisinduna lay. Ani adu sagol tamna changsilay. Loyumba magi mibu sumba angawba yatona du haifit uhalaga nokpa minok adu noktuna. Sagol adu tamna pushilay aduga tapna hairai. Ay thangkat pike. Wangol sana khumba nangde makhwang adu paiduna thangkalai. Mataw adu ubada pakasana thawai chakna mamit adu chejet uisili. Nongdren na ngakna. Makhwang asi paiduna thangkat kren he. Hai. Yambung don sidi yam tawrami jani ne.
Paka sanada mu onsinduna. Manao ibungo. Asibu ubidrabaro. Aina tumina layu haridi layrudana nongdren. Mayamda tumin yengduna laynay. Loyumba sagol makhadagi. Yaradra. Sanawadi ngangde nokfet tawna haina mangak nomi. Loyumba makhatana. Se, masipayo. Asi hairaga, haithaduna tariba sagol chupli adu pirai. Aduga maso, sagol sabal aduda tongkhali. Wangol sanagi makhotna pairiba chupli adugi mathakta loyumbagi makhotna paisilai aduga haifet chepthaduna yenglaga. Chalasira. Wangol sana hoi haina hai. Anidu sagol thauduna nungsitki mang thaduna loktak maikai tamkri. Paka sanana sauna laurai. Iya. Yambung ton. Nongdren na mateng pangsilai. Manao ibungo. Yambung ton na se tawgiyaw na tawba manba amasu yauri. Mase, manao ibungo gi kada yetpani. Laibag asida manao ibungo wangol sanabu pamjay. Nungsijay haibase. Mathada layriba angang phawbuna khanglibani. Masi khangna yambung ton na asumna tawribase. Manao ibungo da singnabani. Mase, ngalingay da karino amadi khanabana bhai. Natrabadi sum henjan kibatari. Pakasana sauna sagoladu konung tamna thuna thaujinki. Kanglagi mapung yaida sana tangbal tongliba purimbagi manakta sagoladu kanna thaujilai. Pakasanagi sahumaduna sagoladu kekna khonglai. Sagoladugi makhol purimbana taraduna. Ipu, kanano asuk sahum kanna konung asida lakpadi. Laibak amagi ningthau ay lay haibasi khangdraba zala. Tolen haife thoktuna yengi. Pakasanana saung janglakpadu ubada. Sana ibungo, manao pakani. Masigi angangsi karamna ngangnagani khangdre. Pakasana sauna thongjil hek yaubaga. Yambong, angom ningthau konung karaktabra. Puremba tapna. Paka. Karino ne nangna atuk yamna sauribadubo tapthaune. Pakasana akoibadu yengi angom ningthaugi phambamadu hangduna leiba uraduna. Laoi khangi. Aina manga si laoi haiba khangi. Yengo yambong. Yambong tunbu angom ningthau amadi macha wangol sana manaduna yambong tunbu phanadaba hotnaribasi. Karino ne paka nangna haisibo. Yambong ton konung karaktaba natra. Madi haujikta laklamlaga. Thabak athuba malay haiduna chatkiba kuire. O, magi thabak athuba dudi loktakta chatpadu oire. Hairisibu paka nayambagi wakhal amata tadreni. Yengbiyo yambong. Yambong nadi pangphada phadokpa. Yambong ton hauji wangol sanana loktakta sagol amada punna tongminaduna chatki. Mase, ningthau macha amana tawfam thokpa mathaura. Laibak miyam asina aikhoibu karini hainaramgani. Phanasu yamna hairabani. Yambong na asuk yamna wakhal tadribasibu karigino. Angom ningthausu adu mangai. Yambong da makhoina yengliba midyeng ase. Yambong karimata khangsinadana lairibasibu karigino. Tolen madi wari pumba khanglibani. Pakasanana mayambong da lana tamsinbadu yaningde. Tolen pakasanada. Paka, adumna haiganuni nangbo. Pakasana sauna laukhalai. Ipo, chalo. Mapana ngakta leibirucho. Wafamse mitop kana amatagi nate. Imung manungi wada mitop yaubirakanu. Tolen pakasanagi wahaiduda ikaiba phaurai. Tolen tapna. Hoi. Ipuna lale. Asi hairaga tolen tumina thoki. Puremba tolena thokiba aduda fuk haugatuna. Ipu. Tolen kari sukhumlamde puremba manaudo onsinduna. Ipu si warauki batari ni pakanangbo. Yambong, aina haijariba asini. Imung manungi wada mitop yahon bahaunade. Ahal lamana hainaba amalaybani. Chapu kairaga kwakna harau bahaina. Madu taduna tokadawribani. Hoini. Adubu karino nangna hainingbado singna haironi. Yambong, nahan suma pal kangjebongda tawriba aduni. Ngasisu sanjen thongdagi moirang tana. Sagol amada pakhang leisabi punna tongduna chatpase. Kana karamba leibak asida tawnaba yawbage. Mado, Yambongi nanaw loyumbana tawreni yambong. Leibak miyam asina aikhoibu usitlamgadro. Aikhoi oibagi machin thokna haiba ngamdaduna aduk tawribani.
ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅꯕꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯅ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯅꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯉꯜꯂꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯨꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ, ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯅꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ, ꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯎ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗ ꯅꯦꯠꯂꯤ, ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯪꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ, ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯛꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯉꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯇ ꯈꯣꯛꯁꯦꯠ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯇꯣꯡꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯎꯔꯨꯗꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ, ꯑꯄꯥꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯠꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯊꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯩꯈꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯅꯥ ꯈꯦꯟꯖꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯟꯅꯦ, ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅꯦ, ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯨꯁꯣꯟꯕꯅꯦ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯂꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ, ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯣ? ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯆꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯛꯄ, ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯊꯔꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯃꯇꯪ ꯅꯨꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯆꯤꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯞꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛꯆꯕ ꯊꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯊꯦꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯊꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯊꯦꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ꯫
Tanja aduda lam helaba malangbana humlakpada wangol sana magi samlang aduna sanagi maithong adu amuk khumjinkhre. Loyumba mikup aduda ningba kaikhi. Maithong aduda haitharakliba samlang adu amuk tanna khomkatuna sanagi napada yepkhatpi. Loyumba thamoi phauna hairei. Sana. Loyumbagi wangol sana. Nangna asuk yamna phajariba sibu karigino. Tanja asi khaktada wangol sana wakhal taraktuna mamit adu tapna pangthorei. Loyumba makhatana. Amuktadi hayoba. Aibu asuk yamna langtakna haliba nangi saktam asibu khut haiba kanana makti sarakpano. Nangi saktam asina aibu nanakta tattana jingsile. Wangol sana khomde nofetta maktawna lei. Loyumba loktak mayayda tawduna leiriba phumdi mathak aduda sariba sang macha adu tamna hi adu honjilai. Loyumba hana kumthai aduga wangol sanagi makhut sambiduna hidagi kumthahali. Wangol sana humlagliba nungsit aduna apaba phida yaiduna paithokliba adu tasin khomjinaba hotnari. Karigumba kanda ngamhodaba thoklabada fi adugi marumda leiriba tangauraba kuchu adu loyumbagi mitmangda sangsang uhalai. Asigumba tanja asida loyumba kamgi ithak ipomsu tatana haurai. Loyumbagi oiromda wangol sana phamli. Nungsitna humlakpada wangol sanagi samlang amuk amuksu loyumbada humjilakduna chinghi manamsu yelari. Handak mukti humjilakliba samlang sing adu khomjinduna paisili. Asangba sor ama chingsinduna nakong mayada tapna nason pikna hairei. Sana. Nangi chinghi manamasina aibu nanakta amuka hena chingsile. Loyumba wangol sanagi mamaya duda tapna pairei. Aduga khara chingsinduna karigi samlang amadi phi adubu aduk cheksinna thambanu. Ngasidi makhoisu maning tamhalu. Nangi nanakta loyumba leiri haina khalo. Wangol sana wahai ama phauba thorakpa ngamlaktre. Kauri charam adu kangsilai. Mamit adu nungshina loyumbada yengkhalai. Loyumba magi wahai khuding thamoigi mihulgi khongjel yangkhalai. Hena hena chonglai. Tanja khangba loyumbana wangol sana magi chongliba mihul adu phakre. Asigum laba asonba tanja asi lauduna hairei. Wangol sana nangi loyumba bu ngasidi nangi lahibu khabum thana amukta pithakduna loktak lairimbi masai kol asida ingna pothahanbiyo. Wangol sana haujiksu wa ngangdri manakta lairiba loyumbagi makhut adu tapna paiduna loyumbagi tampakta hiptharei. Loyumba ngasai makhai kuptuna thamliba wangol magi fi adu tapna lauthorei. Asuk chikraba kana amata udraba tadraba loktak lairimbigi namiba nungsitna liri liri sitpa asida nungsizaba nuja pakhang ani khakta leibada kanagi thamoina khoirangloi. Nuja pakhang ani du kana khangda hairang haiminaduna leirang lonjaminaduna thamoigi indri penkhre. Wangol sana magi khoiji khada Ningthou Kongi Sananu mitamkhre. Chingunongdam magi mapau kholna kari tamligaba ha nongdamba wangol sana magi punsida. Wangol sana ngasidi masadu ituk tuk thana ui. Senu mahausagum magi mathau tawduna leiri. Wangol sana magi wakhaladu pothapam khangde. Tungi wakhalbu haujik khaktada khantharei. Sana magi phamungda hiptuna lei. Senu changlakduna sana ibema kari tawrabage. Pamuba maga unaruraga atuk yamna nungchiknana leibadi kari tawraabage. Wangol sana nungaitana Senu khangde wakhalse ai pothapham mama ikhang khangdabagumna tawri. Hoine adubu karigino kari hairaklabage kaidawrakbage haiwani amta sengna tamu thaningbana ngaingamdreba. Wangol sana masu thokriba thodok adu bag hekta haidok ninglamde wa thaidoktuna nokfet tawsinaduna karidi tawruni haibage laija ipak langduna ngahak malang hangsit langba patki tharo thamba nganu thangongna haina humna chen chongduna jagoi sabado ngahak yengminarakpa maduna tana
Senu khangningna adubune sanai bema mina hainabada nungsi magi pamu kada malang hangchit langbase thamoy yamna nungole hainai adubu chumbro ibema loyumba magi nakta leiringai kari kari magdi khalai wangol sana senu magi chahiga ichan chanadana hangliba wahang aduda nokningba amasu phaudana noglai aduga senu ibema mangau thida adubu kari haina pakhombiyo haibage asi hairaga sana magi thongnaw aduda meragi thaja purnima maya naksilakpagi nongpok maikaidagi likhalaklibadu yenglai senu wangolgi tung inai aduga amuksu se sana amta hayo wani aibu yam taningi mi wangol sana yamna tapna nungsiba khonphamda chummi pamuba magi nakta leiriba makai numiki khongjat asibu phaduna thamningi sangsara sida aigi awat ba haibado ama muk leitaba gum khalai mabu inakta adumak phaduna thamning kanagumba amatadagi phangdaba punsigi mahaw ama phangi senu nokfet ka tauna wakhal sagatuna khongthang adu amurak anirak thangi aduga as yare yare sanai bema aine wakhal se kaino makhali aina phawba asu mikup ado yohaningi loihaningde nangdi kari khalamgani ado sana loyumba ngasidi yumda chakhranu maga punna sana konungda chakhrasi kaina hairak laklak tabraba wangol sana tapna hairak teda adugi sumathakta ningthaugi macha masudi tupi lawba matamda chen chongduna lawba tawnade haima adu oiradi kamdawna ibemabu lawgadawriba karigumba manung matam charabadi sana konunggi paw laktuna aibu konungda pukhatuna honggadawribani hari hari adudi ningthau machadaga leibase yumdaga luhongba phangdaba oire as yamna lukhra boireda aidi kari mata khangjade noigi ningthau kolgi chatnabise aisu yamnadi khangdeda pabungna sana konung kabanina marak marakta haiba kanda taduna tawbani wangol sana masu thaudok adugi wari dilidana losinduna thamkhri loyumba sana konung tamna lai puremba loyumbagi sagol khongthang khangi selungbada hairami selungba laklibasi loyumba natra mani sana ibungo aina amukta lao hairujo selungba thoglaktuna manaw ibungo yamung namta lao hairi loyumba sagol sangda sagol thamlamduna mayambunggi nakta changlai loyumba khurukhuda kunthaduna khurumlai yambung yare yare hogot inaubu kadai chatlubagi yambung leikolgi leichara khara thasira haina yengjerubani loyumba masu wangol sanaga chatlubani haiba khanglagadi wa thoklagani khanduna asengbadudi lolai puremba pisum suktuna I karino inaw ibungo layeng ani subadi ningthau agi mangmaktada loyumba manaw paka sanana tamlamnani wa kaina batari khanduna chume yambong ai moirang su chacharu moirang dana kari tawba yambong leichara lawba kari moirang ta na leichara lawruriba adushu nangna hoi yambong leidi puraklabra pujarakti yambong ai lakani khangdabana mina lawthoktana leirami mathang lakpada lawro hairi kana kana di chale yambong itanda chachai kari nathanta nangbu thabak chatpa khudingi selungba he pubadaini chume yambong adubu ngasidi selungba makhong hamdai haina itanda chachari kari selungbabu makhong hamdai haiba hoi yambong loyumba nathak thongba amada oidaba wangang haidiko madugi su mathakta aise leibak asigi ningthaugi mafamda oida badaba ngangbase mathangi mapokta tinpha kakpai oli hainabani aduga amana nakhoi sana ini haibase kawba yade kanagumba micham amaga hekta taraina
totna tinaba urabani laibak miyamna noknakhigani aina yadaba thabak inauna tawlakloi haina nayambana thasai chalo chalo nathau tawjaruro aduga selungbado amukta chango hairam phagani yambo loyumba selungbabu kauraduna wa hangnanabani haiba khangi loyumba thuna thoglai loyumba selungbagi maikai yengbada pakasana lae haibadu udraduna pakasana da thengjilai pakatugi tawi loyumbana paka iyambo uhaude inaw saunu ko paka sauna kainune yambung ton ahali oi oiraga asuk ngausanariba namina na thakliba dubu karigino namit adu udragana kanano manektuna thamase loyumba manawna sauribadu tapthaduna inaw ibongo yambungna selungba kauro o haibaduda yamba khara du phingkhre sauranu ko karigi saudaba yengo thang asina thakiduna aibu thinduna siramnabadi kamdoba yambung tonna aingonda asukam yengsin biriba sibu kari nungai taba leibagin chatpa phauba achengba tanja yengduna aingonda khatnaba asukam na hobiriba sibo loyumba sauninggai pakagi wangang aduda loyumba khon khara kalapna karino ne paka nayambana soikre hairadi matoklodana karigi adu kochi ko tuna nganglibana mayegi hairadi aina hairibasi phauba haidaba yabani karigi hairoidoriba mingonda tawgi hauna tawraga kanagumba ama oirabadi nafi phuri laukthokhanduna jegai chapu akaiba marakta olhanduna ihingna hingsa halamgadabani wado makha taba nangjingaida loyumba sauna hai paka sana usitana launa noi aduga yambungna adukana lauribadubu karigino yambong se mit tangbada natana nasu pangbirabro pakasana nang matoinare matoinabagi wanate ichilinaudi inaknakna wari watai sanadrabanina khangde paw ama ipau phaunaba walamnedana aidina hamakai khangbu khangnude yambung tondi nasu panglaboi yambungdi soinaiba mi oiramedana pakasana hauna nuglai hoi kanana ibuna pangi hai nangoda kanana haibage pakasana wagi wachumna nga mina mo haidrabasu yambung tona hojik tawriba adunani na adu pangbugi natro adu kana law khongliba dubu yambung tona hai kana lei yambung tona se soinaiba mi oiramene he mitsu tangame na su bangamene he pakasana loyumbada karimnaba henkalai karisu nattaba aduda loyumba sawbana mai hauri mamit anidu imo nganglai aduga oi thangbalomda yebliba thang adu khanghaudana satori thang matona du pakasana da onsinduna nang aisi kanano haiba khangba ha karigi aibo adu usite asi hairaga thang adu haitharei pakasana masu araiba natte ningthaugi I asengba matam kaya mamangdagi thangta khusu khulai kaya ama obraiduna laklabani paka masu khonglai thuna yebliba thang adu mikhupada satoraktuna loyumbagi haitharakliba thang adu pakasana na okle loyumba thanghai adu amu hanjinduna amuk hana haithage tawrai maninglomdagi harimati na pakhatna lawrai mange imagi bungo loyumba mamagi khonjel tabada thang adu yepsinkre pakasana sauna karigi hapchinkre puthoro nupa changyeng na singa sedi harimati macha anida nate imagi bungo nakhoina chinna naw ngaktani adumna tawna ba haunade kanagi chili nawno madi aikhoiga pongmina busunade loyumba sauna amuksu thang adu satoke tawi mama ibe mana khamduna imagi loyumba nangbo mukta tap thawni hi nanausi apangbani imagi paka nangsuna yambada adumna haiba haunade loyumba khumde I karaba mamit aduna sauna yengduna lei pakasana mama lakpadagi hena phangkalai chumdro madi aikhoiga pokmina banati atombigi machana bu kayam yamna phagadorige hando ima mangak ase kakthatuna kha thanage pakasana changsilake tawi mama ibe mana machabu phaduna imagi pakasana nangbu ngaurabro adumna haiba hauna dini nangbo loyumba makuta bairiba thang adu kana paisinduna makha chikna khangi pakasana na makha tare yengo ima ngasi so aina tholokpada yambungna aila khangna aingonda thengjilaktuna thang asina thinduna siramgadorabane yambung tona se yam phattaba mi ima
Mana yambung hangi khubam asibu mi hauduna aikhoi pumbabu nongmagi achingba tanja ngaiduna leiraklibani ngasida nate hauja aina su hana imada haijakribaduni karigumba ima laklamdrabadi nachagi punsi kari oiramgani khanduna amta yengbiyu yambung tona aikhoi kari mata nushiba nate ima tinadabagi machani haibase yambung tona tattana mimangda uthoklatli aikhoi bu yambung bu nushibani maana di kari mata nushiba nate atombigi machani haibase adum utuna leirabani mase afaba nate yambung halamadi aingonda khurau thangadoribani harimati masu loyumbagi matik makul khangi aduna loyumba sarokpa tare haiduna pakhatpana loiri machabu khamdaraduna loyumbada hairei imagi loyumba apangmana nauni khanto ima tapna wari sagi manaba yade ko loyumba mama dadi bebar kaide mama ibe mana haibagi matung inna loyumba kaisu khumde adubu pakasanana hairakliba adudi thamoy adu puba ngamlaktre thaukraba thang mayado maya krak chiktuna kanna henna paisilai makhuttagi I chentharakuna leimaida tap tarai pakasana leptri haujikso hauja yambung tona aingonda khatnaba hauduna aigi achengba tanja yengbisibu karigin nanauna yambungda kari lankiba yaurabagi imung asigi wata natana aina pamjaba nungsiba wangol sana phawba mana kaksa bisaduna aingonda ya hanjedana tawbinu yambung ton I tenade haibase yamna uthokpirakana miyamda maduna tungda yamna akaiba lakani ichil inawgi marak loyumba pakasana gi wahai singdu taduna leiba ngamlaktre loyumba sauna wa ama phawba hairamda thuna chatki selungba loyumba na sauna chakki badu uraduna chinsinduna hangloi manawi bungo khidaurabage loyumba khomlamde selungba paka amadi mama ibe magi nakta amuk changlaktuna ima ibe ma kaidoba yaurabage manawi bungo na asuk sauna chakribasibo selungba loyumba makhutagi chentharakliba I leimaida taduna leiramlibadu uraduna ngakpa amadi pakhatpaga loinana karinu siri imai bema kaidoba yaukhrabage harimati khumde machada onsinduna imagi paka imagi naktala wari sasi asi hairaga harimati nungaitana magi kada changki paka sana sauna makhong adu leimaida naiduna mamagi matung inaki selungba maikai aniduda sauna changnakriba adu yengduna leihawi selungba masu khangi pakasanana loyumba bu matam pumbada yengsinduna lei haiba selungba loyumba gi masadagi tarakliba I adu aremba oiroi khangi selungba I adu da munna yengduna soidredana konungasi I gi ikhong chenba konungasi asi anana khong thangpham leiraroi